Laikidraba Sangnaraba Padma Shree awardee Oiba Khanatana, Indian Theatre Ge Sangnaraba, playwright Amadi, theatre director Oiramba, Ratan Thiyam Laikidrabasu, Mahaki Ming Amadi, Satambu Kautanaba Mitamama, Manipur Sumanglila Council MSSLC Ki Complex Ta, Sanaba Khannakhre Loire Haina, MSSLC Ki General Secretary Y Nilachandran Fongdokre. Wafum Singasi Laikidraba Ki Sangaida MSSLC Ki Lifetime President PS Gunachandra Sharma Laisram Tomba President MSSLC Council Asigi Advisor Tarpon Namadi Sumang Lilagi Nupa Madi Nupi Artist Kiana Saruyaduna Saradanjali Katkibagi Thoramda Fongdokibani MSSLC gi Artist Singamadi Imumanungi Miyoi Kiana Laikidrabagi Photo da Laisukatuna Panthokiba Thoramaduda MSSLC gi General Secretary Y Nilachandra Namakhat Taraduna Oza Asina Laikidrabasu Mahakna Mangzaramba, Pamzaramba, Malemda, Anishuna Laitaba, Theatre Ama, Lamdam Masida, Lehan Bahai Bawakalon, Sibuso, Lehoriba Miamna, My Partner Honagani, Amadi, Oza Sina Lakitrabaso, Mahakna Toviramba, Tongan Bamakalgi, Todang Simbu, Makatana, Pantokuna, Chatabatarabadi, Mahaku Hinduna Lehubagi, Machakama, Pandamda, Council Lasina, Kanari, Amasung, Oza Sigi Ming Amadi, Satambu Kaudanaba Mitamama, MSSLC Complex da Sanaba. Khannakhre Loire Haiki. Masidanatana state asigi Sumangli Labu, National Amadi International ki thakta Pukhat Pirami Haibada Haiman Bathola Roidaba, Mahakna Hotna Biduna Sumanglila Association Kayabo, Malem ki thakta Chingkhat Piramba Ozasina Laikidaba, Council Lasina, Malem ki thakta Awab Fongdokli Haiba Wafam Singsu Fongdoki. Ekoi ozana tobiramba magi dal ado madu puna maksingdo ekoina ikai khumna usaboina sumangla council gi calendar du siawba asum laba thorum ase Manipur state sumangla council na malem gi thakta awaba gi phongdok sabgi thorum asi pangthok sabani haiduna Manipur state sumangla council gi maike di noruk sabani Manipur state sumangla council na ozana laikhidraga su ozagi ai magi ming amasung magi sakam ase kaudana bagi damak to koi ozagi state to bokta Manipur State Sumangla Council gi complex da sana na bagi koi khana jabalai masung tongan ba wajana to biramba kare haitare magi thodang jingje koi na makata na sathaw ba magi aning ba pam jingdo koi na pangthok taragadi wajang gi maramda sahi magi manung da mutang seminar magi maramda neina ba khana ba asina mabu hingduna lehor bagi masa ama oinana bagi pandam jesu koi khana jai haidana mayamda paujel si bijari